Motong Minister, Shri C.K. Sangma, mande ra·ako man·na kragipa angni ripeng, Shri Kongseng Marak, Bajengdobani MLA, mande ra·ako man·na kragipa an·chingni MLA gitcham aro former deputy, former speaker, Shri E.D. Marak, mande ra·ako man·na kragipa former Deputy CEM, District Council-ni, Shri Dolly K. Sangma, mande ra·ako man·na kragipa an·chingni DC, SP, Srimati Sanmei Marak, Joint Secretary, ian Shillong-oni re·bachim, aro district-o dal·dalgipa office-o kam ka·giparang, an·chingni official-rang, da·alo iano an·ching baksa ong·enggipa giljani Reverend Pamong Father, area-ni nokma, loskor, sordar aro ka·sabean angni ma·gipa pagiparang. Da·alo dingtangmancha ia nambegipa sal somoiko an·chingni Nokgipa Isol on·ani gimin, an·chingni Nokgipa Isolko aro na·simang sakantiko anga mitelna namen kusi ong·a. Ripengrang, anga chanchiengachim, ia a·dokgre badakode namen a·king raka. Angni ripengska MLA-rang gimikan re·bana ready ong·tokachim. Indiba tanggitik da·sipring phone ka·ataha, gimikan satokengana, bang·batan saengana. Aro da·o nikna man·enga, ia dal·begipa screen da·alde kam ka·jaenga. Ada maiba technical defect ong·akon. Unan ade adita a·king rakako neming badakakode aganenga. Jeba ong·china ripengrang, da·alo an·ching a·dokgre aro area-ni manderang kusi ong·a gitaba nika aro kusi ong·ja gitaba nika. Manderang stikrik dake nikenga. Unigimin chadenge asongaba namen ru·utengakon. Hai chadengeming gimikan jakpatoko. Namgianko an·ching Chief Minister aro an·ching MLA-rangkoba rimchaksoa gitamo. Hai gimikan chadengeming jakpatokna. Ia mitela. A·dokgre ge·sa an·ching Kharkutta constituency-ni bak ong·a.